G3 bhrein trí cethir, seo obair Gaeilge don bhainniu. Inniu bé muid glúis faoi bhlorba ar bhís agus cén fear go mbeadh bhlorba agin. Máirt le mi scéaldaobh agus bhí ormh clúdach glór a dhearú nó a tharraingt bunathe ar an eolais atá sa bhlorba. Tug an bhlorba gite eolais faoin scéaldaí, gan spoilers ar bith. Tá bhlorba an chun daoine a bhealú chun an leabhar leo, nó le go mbeadh daoine ag éirí an leabhar sin a leo. Ba go chóir go léithí muid an bhlorba, so dofna muid ag leo an leabhar. Mar codíonn an bhlorba dúin ar bréach má tá an leabhar sin forsinach dúin, an bhfuil si rá dheacair nó rá oras dúin, nó a mé sim agin sa leabhar sin. I né dúin bhlorba a leo, bíonas agin an bhfuil sin leabhar ar bhaile a leo, nó ar ardúin leabhar eile a réine. An is seo an obair atá le déanaí agus fan leis faoin scéal seo. Seo coip den bhlorba, bhlorba den scéal bardal feirmiúra. Is bhlorba mai é seo mar insean sé dún gitabog faoin scéal, ach an jiglah fios a chur air, an jiglan é dhéanú níos fearr. So ba bhfuil am go léisibh an bhlorba seo a rís. An sin déireann sé scríomh do bhlorba héan don scéal seo ag úsáid leideanna ón bhlorba seo agus as an scéal. Dean cinnte go gcuireann sibh ar léad ceathair aideacht isteach. So tá sibh gáil bhlorba a scríomh faoin scéal seo. Ní bhfuil am spoilers ar bé eiceil, dean é cósanal agus is féidir leat. Ní bhí an bhlorba rá ada de gra an mian, ba bhfuil am thart cuaig nó sé abairt. Tá mé gáil an scéal seo a leodíomh an leis, agus bé ar bheith éiste go curmach mar te gite obair le déanaí agin ar an scéal seo an sin ina dhé. Is é teidir an leabhar seo na bardal feirmiúra, agus an céadhfuil tá mé gáil dhéanamh na an bhlorba a leo. Bhí de mí ar an mardal go raibh sé ag obair de airmiúr a bhí thar a bheith leisciúil. Bhí an bardal bocht ag obair fad as a bhí an feirmiúr sinte sa labba, ach lá amhain tháinig na hainmhithe eile ag gabhar leis an mardal. Leis is mailm an bhlorba seo, mar insean sé gitabog dú faoin scéal, ach níl spoilers ar bíam. Tá agam ón bhlorba seo go bhfuil an scéal seo faoi ainmhithe, agus tá pictar an seo le codúlam sinna a bréach fásta. Is mailm seo fásta mar tá coppla aideacht is tíon, focail a churann síos ar bhd aigean. Cosa le go raibh an feirmiúr thar a bheith leisciúil agus bardal bocht. An leis tá mé gáil an scéal seo a leo, agus mar dúirs mé, bí géise go curmach mar céimiid gite obair a dhéanú ar seo. Seo an scéal bardal feirmiúra. Bhí látha an ar a bhain, nó bardal ba cheart a rá. Bhí sé de mí ar an mardal bocht go raibh sé ag obair de airmiúr leisciúil. Ceathan feirmiúr an lá ar fad sa labba. Thug an bardal an bhá isteach ó mort. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an feirmiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Thug an bardal na círaí iongrach. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an feirmiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Chur an bardal na circe isteach sa chrú. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an feirmiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Dírí an feirmiúr ráhar ó bheith sa labba, an lá ar fad. Dírí an bardal brein le bheith ag obair an lá ar fad.
Bwail ó dhia an obair, bhac. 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 Bhí an bardal bocht I nnéireann na féilte agus fun go air. Bhí na circa agus an mhá agus na céirí an trí na chéile. Bhí siad an mhór leis an mardal. Tháinig siad le chéile faoin ghealla. Mhór agus thocra siad phlean. Mú sa an mhá. Ba sa na céirí. Sloch sa na circa. Se bein an plán. Na ciúna fé an clós ferma roimh brici an lé. Isteach an doras cúló an mhá na céirí agus na circa. Ra lá an hála síos, suas an staire díoscanna lá an sin. Isteach lá fad faoi labba an airmiúra. Thosa siad ag luascaí an nonna san náil agus dúisí an fermiúr. Bwail ó dhia an obair sé sin agus. Mú, ba, sloch. Darla siad an labba. Thosaí an fermiúr ag beicú. Bhain siad cruthaí amach as an airmiúr agus cheith amach as an labba é. Agus thaobh sé is na hainmhithe, go léir go lórach ina dhé. Síos an lána lá, mú, trasna na nort, ba. Thar an groch, sloch, agus ní achas ó hinné. Dúis sé an bardal, thuúil sé go máil isteach sa clós. Numadar bé an leis cluiche sé, bwail ó dhia an obair, ach níor thola sé foic. Arás an sin leis na céirí agus na circa go léir, agus arás leis an mhá. Bhac sa an bardal, mú sa an mhá, ba sa na céirí, sloch sa na circa. Bhí an scéal go léir ólas ag an mardal an sin. Agus bhí gach mú, agus ba, agus gach sloch acu, agus bhac, agus thuidí sé go léir I mbun obair. Seo an scéal cúl-bhog óg, agus sa réis tá blurba cúl an leir seo. An blurba seo. Elephant mhór, dorach mór, tigr mór, pa póg, an merthaí aine acu cúl-bhog óg. Nes is é an rud is fearr lom faoin blurba seo na dúisid an tuidir aidíochtaí. Tá aidíocht mór an seo, elephant mhór, tá sé an seo dorach mór, agus tá sé an seo tigr mór. Tá sé deas gur úsáid sé an aidíocht céanna a réis agus a réis agus a réis, mar tás aganis go bhfuil codhbhór ainmhithe móra sa scéal seo, agus is bra le daoine bheidh léamh faoi ainmhithe móra. Agus síos an seo dúisid sé na haideachtaí bhog agus óg. An rud is maith liom faoi seo ná tá sé ceannt faoi cúl-bhog óg, agus mar sin tá panrach seo gitabog níos lú, mar tá an ainmhí seo níos lú na hainmhithe eile. Tá sogin ón bhlurba seo go bhfuil an scéal seo faoi ainmhithe móra agus ainmhithe boga. Ach céim feadh an mé ainmhí mór
costa le elephant nó dúrach nó tiger, sa scéal céanna le anmhí bog costa le kill. Tá sin aisteach. Agus margheallar sin ba bhhailm an scéal seo a léamh le fáil amach, ceann bheith am le hainmhithe seo a lig sa scéal céanna. Agus níl spoilers ar bí sa bhlorba seo. Níl sagam cé go hála sa scéal. Seo an nuair olgáin óga, agus seo blurba ar chul an nuair. Léithe mé an blurba seo an naistíh, agus inseoidh mé cé na rudaí is mailam faoin blurba seo. Is tí I gcill tá trí olgáin óga ina sí I gran, sortha, pádar agus dónal. Agus éad ag smaoinú is ag feitheamh go dtiocfaí máma olgáin a bhaile. Nes tas agam ón bhlorba seo go bhfuil an scéal seo faoi olgáin agus tá an nainneamnatha ar ólas agam fásta. Is mailam píosa seo mar tá sé deas agin ainiamnatha na ceartar a bheith ar ólas agin. Rud eile is mailam na insean an blurba go bhfuil máma olgáin ar éire nó ceilte. Margheall ar an píosa seo, ba bhhailm an nuair seo a léamh le fáil amach ceabhail máma agus an mhuisigh teach dorais.